tatou tapuai atu i le Atua, se i o tatou tatalo. Matou te mua'i afe pea le Atua i lou Agaga Paia, fesoasoani mai i le tapuaiga a Samoa i lenei aso, ina ia iu mea uma i le viiga o lou Suafa, o Iesu Keriso ua ala ai la matou tatalo. Amene. O le a tatou pese i le pese ua saunia. Ua e alofa tele lo matou leoleo i lenei lavaaiga ua matou ala i nei sa pei o e ua oti sa taatia uma i lenei ua malolosi ua toe nonofo mai ua faafetai lau pule no leoleo mai lenei ua tuuina atu i matou uma nei e fai mau auauna e tautua atu ai i lau lava afioga lo matou leoleo ina afio mai ia tatou faatasi ai i ituaso uma ma oe le leoleo ia e faasinoina o mea matou te fai ae fai ma ou viiga o au auauna nei. O le tatou Tusi Faitau mo lenei aso e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, ua maua lea i le Evagelia na tusia e Ioane, o le mataupu e 20. Ou te faitauina ni nai fuaiupu mai le fuaiupu muamua e faagata mai le 18. O le uluai aso o le Vaisapati i le taeao a o pouliuli lava, ua alu ane ai Maria le Makatala i le tuugamau, ua vaai atu i le maa ua aveeseina i le tuugamau. Ona o atu lea o Peteru ma le tasi soo, ua lao atu i le tuugamau, ua taufetuli i laua uma, a o le tasi soo ua momoe atu ua muamua ia iā Peteru. Ua ma'i oo i le tuugamau ua punou o ia, ona iloa ai lea o ie na tanumaa i ai ua tuu, ae le i ulu atu o ia. Ona oo atu lea o Simona Peteru sa mulimuli atu iā te ia, ua ulu atu ia i totonu o le tuugamau, ua vaai atu i ie na tanuma'i ua tuu. A o Maria, ua tu o ia i fafo e lata ane i le tuugamau, ua tagi ai, ua tagi o ia ma punou i le tuugamau. Na iloa ai lea e ia o agelu e toalua ua oofu i ofu sisina, ua nonofo i le mea na tuu ai le tino o Iesu, o le tasi e i le ulu, o le tasi e i vae. Ua la fai mai iā te ia, Funa e, se a le mea e te tagi ai? Ua faapea atu iā te ia i laua, Auā ua latou aveese lou Alii, ou te le i iloa foi le mea ua latou tuuina ai o ia. Ua ia fai atu foi ma ua ia fai atu nā upu ona faliu lea i tua, ona iloa atu lea e ia o Iesu ua tu mai, ae le iloa e ia o Iesu lava lea. Ua fetalai atu Iesu iā te ia, Funa e, se a le mea e te tagi ai? O ai ea e te sailia? A o le fafine fa te ia o le leoleo ia o le fanua. Ua fai mai iā te ia le Alii e, Afai ua e aveese iā te ia, tau maia iā te au po o fea le mea ua tuuina ai o ia, ona ou aveeseina lea iā te ia. Ua fetalai atu Iesu iā te ia, Maria e! Ona faliu lea o ia ua fai mai iā te ia, Raponie! O lona uiga le ao a oe. Aua, ona fetalai atu lea o Iesu iā te ia, Aua e te tago mai iā te au, auā ou te le i alu ae lava i lou Tamā, A ia e alu atu i oʻu uso ma fai atu ia te i latou, Ou te alu aʻe i loʻu Tamā ma lo outou Tamā, o loʻu Atua ma lo outou Atua. Ua alu atu Maria le Magatala, ua faapea atu i le ausoo, Ua ou iloa atu le Alii. Ua ia faailoa atu foi ia te i latou ua fetalai mai e ia o ia mea ia te ia. Faamanuia mai le agaga o le Atua i ana afioga faitauina o lenei aso. O le autū o lo o i ai Tusi Faitau, o lo o faapea mai, Feagai Maria ma faanoanoaga. Mary in mourning. Mary in mourning. O le faanoanoaga o Maria, o le lē malamalama. Ana malamalama Maria, e leai sona loimata e paʻū fua. Ana malamalama Peteru ma le isi soo, la te lē mili i le tuugamau. O le tuuga lea na fai i le tuugamau, o le tuuga ua o ma le lei malamalama i fetalaiga a Iesu. Ua uma ona fai ia te i latou e o e faatali i Kalileia. O i inā sa tatau ona o sao i ai le ausoo aemaise o tinā. Peitai ane o le natura lava lea o le tagata, o le lē talitonu. Seiloga ua vaai mata ona talitonu lea o le tagata soifua, vaivai le loto faatuatua. O le agaga moni lena o le pogai o faanoanoaga ia Maria le Magatala, ua tagi ma ligi ona loimata, ma lē mautonu ai fua i le vaega o le tusi na tatou faitauina ai, ona ua lē faalogo i le upu na fetalai ai Iesu, a o le i maliu o ia. Lea la ua toe faaatoatoa lava Iesu ma faaali ai ona foliga, ma fai ai loa ma le tala a Maria, ina ua faalogo atu i le gagana, o le gagana lava na masani ai Iesu. Fai mai o ia, Maria e! Ua iloa lelei e Maria o le leo o lana tama lea o Iesu, Iesu Keriso, ma fai atu loa, Raponie, o lona uiga le ao a oe. Ia lena, fai atu loa ma Iesu, Aua e te tago mai ia te au. Ua silafia e Maria, o le tagata paia seia mafuta ma lona Tama i le lagi, ona mafuta lea ma i latou i le mea na fetalai ai. Ua ia tautino foi i le ausoo ina ua oo i Kalileia, faapea atu, Ua ou iloa atu le Alii. Lava na upu e iloa ai ma talitonu ai le ausoo sa matua faapupuna solo i le malilili i le palaai, a o i ai Iesu Keriso i totonu o le tuugamau. Lea ua toe tu mai i le taeao segisegi, ua toe aumai le faaolataga o Iesu lena, o lo tatou manumalo lena, na liua ai faanoanoaga o Maria e fai ma olioli o le au kerisiano e ala iā i latou na i ai i lea taeao. Samoa e, aua ne i e faanoanoa, a ia tatou uo ma le mautinoa, o atu pea ia i le faigamalaga o lenei tausaga ma tuu i lou loto, e le o Iesu tō i lalo lea, a o le Iesu e manumalo pea ma manumalo e faavavau mo oe Samoa. Amene. Tatou tatalo. Iesu Keriso e, na aumaia le manumalo ina ua e alagaina lo matou manumalo ma aveese le tō i lalo popo i o matou loto, ina ua e toe soifua mai i le oti ma le tuugamau. Le alaga na aveeseina ai foi faanoanoaga o Maria le Magatala ma i latou uma o ou soo le Atua e, ua tafiesea le Atua i lea taeao segisegi, ua maua ai le tala fiafia, ua e tu manumalo mo i matou. Tatalo pea i le matou faigamalaga i lenei tausaga, ia taitaitama lea manumalo o Keriso. Aveeseina o matou loto palaai ma le tō i lalo popo, A ia matou o fiafia ma le faamalosiau a lou Agaga Paia, o lo o soifua lau Afio e taiala ma faatino fuafuaga uma lava a si o matou atunuu e ala i lo matou Malo ua tofia ma isi e le Palemene. Faamanuia i a latou fuafuaga o lenei tausaga, ina ia taiala pea lau Afio ma tumalo o e Keriso i o matou loto. Faamanuia i nuu taitasi o lenei atunuu, ia matou lagonaina le fiafia e tapena e lou manumalo la matou faigamalaga. Ia tautai pea oe Keriso i o matou auala uma, ma ia lotolotoi e faatonutonu folau i a matou fuafuaga uma lava. Faamanuia foi le tapuaiga a le Ekalesia i so o se Ekalesia, i so o se fatafaitaulaga, ia mana a latou lauga ma tatalo mo le Malo ia tulai malosi mai i lenei tausaga. Ia o ai o i ai i faanoanoaga, faamaise ma faamafanafana le agaga o lau Afio. Faamanuia foi le au matutua i o matou matua tausi, ia i ai le leoleoga ma le puipuiga. Avatu ia i latou le onosai ma le loto tetele, aua le tausaga ua matua. Alofagia tupulaga a Samoa ia latou tutupu i lau amiotonu, ia avea oe Keriso e fai ma olataga e fua i ai o latou olaga i aso uma ma o latou lumanai. Ia le Atua o matou tatalo ia, e ala lava i le Suafa o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, tumau i o matou luga ma lava le manuia o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, nei e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene.